Salom, mejuah-juah man banta kerina ngawan ni perpulungen Tuhan i bas GBKP Rungkun Tanjung Sari i bas berngi enda. Seh me kita ku bas pelaksanaan Pekan Keluarga si peempatken i bas berngi enda, amin pe kita la banci pulung i bas sektorta masing-masing, enda la kap kami mengurangi makna perjumpanta ras Tuhan erkiteken situasi COVID-19 enda. Jadi, mari dage sipesikap ukurta i bas kita ngikuti Pekan Keluarga si peempatken bas berngi enda. Jadi, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataken kami man baNdu, i bas pengarak-ngarakNdu, mulai kin pagi-pagi nari seh ngasa berngi enda Bapa. Enggo ka berekenNdu kami kejuah-juahen, guna ngikuti pekan keluarga i bas peempatken enda Bapa. E pe Bapa, i bas pekan kepeempatken enda, berngi enda Bapa, hadir Kam Tuhan, ngerana Kam i bas kemahenNdu gelah banci kami kari ngikuti ras mbegiken kataNdu Bapa, segelah kai kari si orati pendeta kami, banci ka pakeken kami, banci ka dalanken kami guna wari-wari kami alu mehuli Bapa. Bagenda Bapa pertoton kami enda Bapa, isehken kami erkelang-kelangken AnakNdu Jesus, reh kami ngadap man baNdu. Amin. Gundari rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 59 ayat si pemena. Gundari mari dage sibegiken renungen secara online i bas pendetanta Klasis Medan Kampung Lalang nari, alu tema Ertambahna Min Keleng Atendu, radu ras kita megikenca. Mari sibegiken ras-ras. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto guna Kata Dibata. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, iberekenNdu denga kesempaten man kami, guna banci kami mengketi kebaktin pekan keluarga wari si peempatken enda. Walau pe kami ngelakokenca i bas tahun enda, Tuhan, la bagi biasana, kami ngelakokenca makeken teknologi si lit genduari enda. Tapi tek kami, erkiteken ketedehen ate kami nandangi kataNdu, maka la ngkurangi keriahen ukur kami i bas kami ngelakoken kebaktin pekan keluarga enda. E maka Tuhan, sehken dage sura-suraNdu nandangi kami sekalak-sekalak, pake kemahenNdu Tuhan, guna nehken si ngena ateNdu. Ngerana Kam Bapa, kami enggo sikap guna megiken kataNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas berngi ntah pe wari si peempatken enda, si nibuat i bas Pilipi 1 ayat 8 seh ayat 11. Pilipi 1 menaken ayat 8 seh ayat 11, bagenda katana. Tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina alu keleng ate si rehna bas Jesus Kristus nari. Dibata saksingku maka kai si kukataken enda la guak. Pertotonku kerna kam e me, ertoto aku man Dibata gelah ertambahna min keleng atendu, janah rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu ras pengangkan si serta. Gelah itehndu milihsa apai si mehulina. Alu bage bersih kam pagi, dingen la erpandangen i bas warina Kristus reh peduakaliken guna ngadili kerina manusia. Geluhndu pagi itambahi alu biak si tuhu-tuhu mehuli, si enda Jesus Kristus ngenca ngasup njadikenca, e me guna muji dingen pehagaken Dibata. Seh i jenda pengogenta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, meriah ukurta erkiteken ibereken Tuhan denga kesempaten man banta guna ras-ras ngelakoken kebaktin Pekan Keluarga i bas tahun 2020 enda. Senina ras turang, adi jumpa kita ras kalak si deban, temanta meriah, keluarganta, maka kata si megati ntah pe si pemena kal si belasken kita e me kap, "Uga beritandu?" Artina, apakah ia sehat? Apakah ia mejuah-juah? Enda me kata rusur si belasken kita. Engkai maka kata si enda rusur si belasken kita? E menggambarken bahwa soal kesehaten e sangat penting kal bas kegeluhen manusia. E si terpenting kal siakap. E maka kai saja pe si terpenting siakap bas kegeluhen enda, enda me rusur jadi bahasa pemena, enda me rusur si terngiang i bas dirinta, janah enda ka me rusur si jadi perayaken i tengah-tengah kegeluhenta. Tapi senina ras turang, selaku kita kalak si erkiniteken, bagi kai si ikataken Paulus i bas suratna, sebab cara Paulus nuriken ntah pe erban suratna enda hampir nge bali ras surat-surat kalak si deban secara umum. Maka lit i je sapaan. Tapi hal si terpenting nina Paulus selaku kalak si erkiniteken, lit telu hal terbesar ntah pe terpenting dalam hidup orang Kristen. E me kap, nina i bas 1 Korinti 13 ayat 13, iman, pengharapan, dan kasih. Dan yang terbesar i bas si telu e, emkap kasih, emkap kekelengen. E makana i bas kerina surat-surat Paulus, secara khusus siidah ndai i bas ogenta i bas kitab Pilipi enda, e maka si terpenting, si utama, si ibelasken Paulus menyapa perpulungen enda, emkap uga kerna keleng ate si lit bas perpulungen enda. Sebab persadan Paulus ras perpulungen Pilipi, igejapkenna kal i je lit keleng ate, ada kasih. Janah keleng ate enda nina Paulus emkap keleng ate si rehna i bas Kristus nari. E maka ketika tedeh ate Paulus pe nandangi perpulungen Pilipi enda, e pe ketedehen erkiteken keleng ate si rehna bas Kristus nari. Jadi erkiteken si enda me senina ras turang, makana Paulus pang ngataken, "Tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina, alu keleng ate si rehna i bas Jesus Kristus nari. Janah pang ia ngatakenca, "Dibata saksingku, maka kai si kukataken enda la guak." Artina rasa keleng ate enda, rasa tedeh ate enda, la pekulah-kulah, labo hanya untuk sebagai polesan bibir saja, labo hanya sebatas menyenangken perpulungen Pilipi saja, tapi memang e kerinduan. Seh maka surat Pilipi enda itulis Paulus tupung ia i penjara. I bas penjara pe ia, i bas kesuliten pe ia, tetap ada rasa rindu. Lit rasa tedeh nandangi perpulungen enda. Em erkiteken antara Paulus ras perpulungen enda enggo iikat alu sada persadan, e me keleng ate Yesus Kristus. Senina ras turang, si peduaken ikataken Paulus ndai i jenda makana ia la erngadi-ngadi ertoto kerna perpulungen enda. Em tanda keleng atena tetap dia bawa dalam doa. Janah pertotonna ndai, maka nina, "Aku ertoto man Dibata, gelah ertambahna min keleng atendu, janah rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu, ras pengangkan si serta. Supaya melimpah kasihmu." Ertina jenda ertambahna enggo lit keleng ate, tapi perlu terus-menerus itambahi. Seh maka erteremna, erbuena kalak nggejapken keleng ate enda. Enggo lit, tapi la cukup sede. Enda situhuna kegeluhen orang beriman. Maka la cukup keleng ate kita terus-menerus arah persadanta ras Kristus, janah semakin kita dekat dengan Tuhan, makana keleng ate enda semakin ka erburak-burak i bas dirinta. Jadi senina ras turang, makana keleng ate ntah pe kasih nina Paulus enda ndai labo cukup terjeng bage-bage saja. Tapi kasih juga harus dibarengi dengan pengertian, pengetahuan. Keleng ate harus lit i je rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu. Sebab lit si ngatakenca, kasih tanpa pengetahuan adalah penipuan perasaan. Tapi pengetahuan tanpa kasih adalah pemupukan kesombongan. Jadi megati adina lit pe keleng ate adi la lit i je pemeteh si tuhu-tuhu, makana enda situhuna hanyalah perasaan yang semu. Tapi adi lit ka pe pemeteh adi la lit je keleng ate, enda akan memunculkan kesombongan i bas dirita. Jadi erkiteken si e me senina ras turang, makana kai kin dage tujunna, tujuan daripada kasih si ibarengi dengan pengetahuan enda ndai? I jenda ikataken i bas Pilipi enda ndai, lit telu tujunna, makana penting kal ikataken Paulus kerna kasih dan pengetahuan. Tujun si pemenana emkap, maka nina, supaya bisa memilih apa yang baik. Enda me tujunna. Gelah itehndu milihsa apai si mehulina. Jadi i bas memilih enda, atau istilah si deban pengertina di bahasa aslina, kata memilih enda pe seri rusur ikataken menguji, bagi menguji emas. Jadi penting kal lit pemetehta guna memilih apai si payo. Sebab maun-maun lanai terbedaken kita. Ape ka adina misalna i tengah-tengah kegeluhenta selaku kalak si erkiniteken, megati nge kita enda diperhadapkan dengan seolah-olah semua rohani. Tapi arah litna pemeteh si tuhu-tuhu, kepentaren si rehna bas Tuhan nari, maka kita bisa memilih, oh, enda nge si payo, enda nge si pas, baik memilih sikap, memilih kata-kata i tengah-tengah kegeluhen enda, terlebih-lebih memilih si man ikutenken, e me kata Tuhan. Sebab adi la kita penter i bas memilih, bali ras i bas renungenta minggu si lewat enda ndai, maka i je ikataken, banci kita ndabuh ku bas kuasa-kuasa okultisme. Banci kita ndabuh ku bas pengaruh-pengaruh si la ngena ate Tuhan. Adi la lit kepentaren i bas kita guna memilih. Jadi, keleng ate ras pemeteh si tuhu-tuhu ndai mpengasup kita guna memilih apai si mehuli i tengah-tengah kegeluhen enda. Tujun si peduaken kerna keleng ate enda ndai, si ibarengi alu pengetahuan ntah pe meteh si tuhu-tuhu, supaya sempurna menjelang hari Kristus. Sebab nina, "Alu bage bersih kam pagi, dingen la erpandangen i bas warina Kristus reh pedua kaliken guna ngadili kerina manusia." Jadi gelahna sempurna, bersih, la erpandangen. Enda me tujunna, adi lit keleng ate ras pemeteh si rehna bas Tuhan nari, maka kita banci menjaga diri kita, berupaya terus-menerus gelahna kegeluhenta enda, dirita enda bersih ras la erpandangen seh pagi reh Kristus pedua kaliken guna ngadili kerina manusia enda. Janah tujun si peteluken, supaya kita memuliakan dan memuji Allah. Keleng ate enda ibarengi alu pemeteh si tuhu-tuhu ndai. Enda me si erbanca kita rusur katawari pe memuliaken Tuhan ras memuji Tuhan i bas kegeluhenta. Janah enda terus kari itambahi Tuhan biak si tuhu-tuhu mehuli ndai i bas kegeluhenta, adina keleng ate si rehna bas Kristus e la sipengadi ntah pe harus ertambah-tambah i bas kegeluhenta si tep-tep warina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas pekan kebaktin keluarga berngi tah pe wari si peempatken enda, ibabai kita alu tema nina, "Ertambahna min keleng atendu." Jadi uga nina ndai Paulus maka keleng ate enda e me si paling utama i bas kegeluhenta. Janah pemasmur guna menggambarken keleng ate e gelah lebih tangkas man banta, enggo ndai ikataken makana nina, "Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa." Enda pemasmur menggambarkenca gelah banci sipahami uga keleng ate Dibata e nandangi kita. Tapi megati ka nge keleng ate Dibata e pe maun-maun lanai sikejapken erkiteken kita fokus ku bas situasi perbeben kegeluhenta. Megati kita ngelupaken bahwa uga sedekah enda Tuhan e engkelengi kita. Janah adi sikejapken pe enggo sekian bulan pandemi enda, COVID-19 enda, tapi kita tetap denga banci nggeluh bagi si genduari. E me la banci sisangkali erkiteken keleng ate Tuhan. Adi keleng ate Tuhan e nina pemasmur ndai bagi keleng ate bapa man anak-anakna, maka la tanggung-tanggung, kerina iberekenna, kerina iupayakenna, gelahna banci min anak-anakna enda nggeluh alu mejuah-juah, nggeluh alu damai sejahtera segedang-gedang kegeluhenna. Jadi ertambahna min keleng atendu. Adi kerina i tengah-tengah keluarga, bapa, nande, anak, semakin hari semakin bertambah kasihnya, semakin melimpah kasihnya, maka jabu e jadi jabu saksi Tuhan i japa pe ia ringan. Seh maka bagi tema umum Pekan Kebaktin Keluarga enda, jabu si paguh erkiteken kuasa Kristus. Dage kai dage si harus silakoken, gelah ertambahna, gelah melimpahna kasih si lit i bas kita enda, e me kap ngerembakken diri ras Tuhan. Menjalin ntah pe meningkatken komunikasita ras Tuhan, e me arah pertoton, arah ibadahta, arah kita ngoge kata Tuhan, terlebih-lebih arah ngelakoken kata Tuhan enda. Alu bage senina ras turang, malem kel ateta i tengah-tengah jabu. Adi bapa si dem keleng ate, nande si dem keleng ate, anak-anak si dem keleng ate, janah keleng ate si lit bas ia kerina enda, tuhu-tuhu keleng ate si rehna bas Tuhan nari, si isertai alu pemeteh si tuhu-tuhu ndai. Jadi senina ras turang si nikelengi Tuhan, keleng ate enda la terbatas. Keleng ate enda i bas kita nehken keleng ateta, la banci ibatasi kai pe. Tetap enda la banci ngadi adi memang lit keleng ate i bas kita. Banci sibandingken, uga nai mungkin bagi kita si enggo erjabu genduari atau mungkin bagi anak-anakta si sangana erteman, erkiteken lit keleng ate, maka lit ketedehenna rusur jumpa ras si ngena atena, maka kai pe halangen enda kerina iterobosna, adi hanya ujan saja nge la jadi persoalan. Bahkan maun-maun halangen i bas orang tua nari pe, enda pe maun-maun lanai ibegikenna untuk mewujudken keleng ate si lit i bas ia. Arah si e kita erlajar, maka keleng ate enda me si mendorong, si memotivasi kita terus berbuat si mehuli i tengah-tengah kegeluhen enda, nandangi perpulungenta, nandangi sektorta, nandangi kalak si lit i bas kelewetta. Mari, sisungkun i bas dirinta sekalak-sekalak. Tanda keleng ateta Tuhan, sebab nina pe dua si man kelengen i tengah-tengah kegeluhen enda, kelengi Tuhan Dibatandu, kelengi temanndu manusia. Tanda keleng ateta Tuhan, kai dage enggo siban tindakenta, wujudna keleng ate Tuhan e. Situasi, terlebih-lebih i bas situasi pandemi enda. Apakah adi memang keleng ateta? Apakah Covid enda menghalangi kita? Erbanca kita lanai beribadah? Sikataken bujur man Tuhan senina ras turang. Melala gundari fasilitas si lit i bas kita. Adi ateta kin beribadah, adi memang langa banci kita ku gereja pulung ras-ras, tapi segala model teknologi genduari, segala macam bentuk khotbah genduari, segala macam tentang pembelajaran firman Tuhan genduari, banci sidatken kita katawari paksa pe. Tapi apakah enggo sipakeken e kerina? Adi menurut pengidah si genduari, adi menurut diskusi piga-piga serayan Tuhan, makana minim nge, janah mungkin semakin minim nge partisipasi kalak si ikut i bas ibadah. Kai pe siban modelna, apakah melalui Zoom, apakah melalui YouTube, apakah melalui manual, tapi semakin hari, sekian lama, persentasina genduari semakin menurun. Adi bage me perlu sipertanyaken, keleng kin tuhu-tuhu ateta Tuhan e? La kin sigejapken uga sedekah enda pengkelengi Tuhan nandangi kita? La kin sigejapken kuasa Tuhan ngelebihi asa perbeben enda? Sope langa kita jumpa perbeben, situasi si erbanca kita la banci bebas guna bersekutu. Tapi enggo lit fasilitas teknologi si modern si banci nampati kita guna ersada, guna bersekutu, guna beribadah i tengah-tengah kegeluhenta. Mari sisungkun pusuhta senina ras turang. Uga kin keleng ateta nandangi Tuhan? Sipeduaken uga keleng ateta nandangi teman manusia. Enggokah kita semakin peduli sada ras si debanna? Enggokah dirasakan orang lain kehadirenta? Bahwa kita enda sada erkiteken keleng ate Kristus? Adi enggo, mari sitambahi bagi nina Paulus ndai, ertambahna min keleng atendu. Adi langa, mari silakoken, siupayaken, gelah keleng ate e lit i bas kita. Kuncina guna ndatken keleng ate ndai arah persadanta ras Kristus Yesus. Ertambahna min keleng atendu. Semakin ertambahna keleng ateta, semakin melimpah kasih di dalam hidup kita, maka Tuhan semakin ipermuliaken, janah kita pe semakin mejuah-juah i tengah-tengah kegeluhenta. Paguh kita mentasi kegeluhen erkiteken kuasa Yesus Kristus. Enda pengalamen Paulus, janah sijadiken ka enda jadi pengalamenta si tep-tep warina. Selamat i bas ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga enda, janah tek kita, kenca kari kita dung ngelakoken Pekan Kebaktin Keluarga enda, makana reh paguhna kinitekenta, reh ngasupna kita ndalanken si ngena ate Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ialoken kami i bas Pekan Kebaktin Keluarga berngi si peempatken enda. Keleng ate enggo berekenNdu man kami, Tuhan, janah maka kami ngasup pe engkelengi e erkiteken kami enggo leben ikelengi Tuhan. Janah keleng ate harus ertambah-tambah. Palasna emkap persadan kami ras Tuhan. Pengasup kami, Bapa, makeken kataNdu enda. I bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Gundari seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Rasa lalap ateku ngataken bujur man baNdu, erkiteken kai si bahanNdu, o Dibata, i tengah-tengah perpulungen kalak si ertutus ate man baNdu, kumomoken kiniulinNdu. Masmur 52 ayat 11. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 343 ayat si pemena. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari. Bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tendi kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si tungkap ulu. AjariNdu min kami gelah tetap ngasup mere man Tuhan. Jadi, seh me paksana gundari kita bengket ku doa syafaat, mari dage sipebulat ukurta, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo begiken kami firmanNdu arah pendeta kami bas berngi enda. Enggo tambah-tambah pemeteh ras pengangkan kami kerna kekelengenNdu, gelah ndai si begiken kami banci pakeken kami tep-tep wari, banci ka pe dalanken kami i bas wari-wari kami, Bapa. Gelah kerina serayanNdu, keluarga kami, ras kerina pengurus PJJ kategorial ras anak-anakNdu erpengendes man baNdu saja. Gelah ieteh kami, cidahken kami keleng ate kami man kalak si deban ras diri kami. Bujur Tuhan, kataken kami man baNdu. Bage pe Tuhan, enggo ipepulungken kami ndai persembahen kami kentisik ndai, Bapa. E pe kerina pasu-pasuNdu, gelah arah persembahen enda beluh kami makekenca guna beritaken Berita Si Meriah arah persembahen enda, gelah ertambah-tambahna rejeki kami, Bapa, gelah erbelinna pemereNdu man kami tep-tep wari. Bujur, Bapa, kataken kami man baNdu. Bage pe Bapa, ertoto kami karna bangsa ras negara kami i bas paksa gundari enda Bapa, terlebih i bas paksa COVID-19 enda Bapa. PeteguhiNdu perukuren ras kesehaten kami, segelah kami kerina anakNdu ngasup kami ngalakensa, gelah COVID-19 enda banci pedas berlalu Bapa. Bage pe Bapa, man pemimpin-pemimpin kami, mulai kin i bas tingkat pusat seh ku daerah-daerah, berendu kepentaren, keadilen, segelah negara kami enda banci jadi negara si damai ras mejuah-juah, Bapa. Bage pe Bapa, ertoto ka kami man teman-teman kami si genduari, si ngenanami percuban, bage pe si kote, mindo kami, gelah kerina anak-anakNdu ngasup ngalakenca, gelah ula putus asa ia Bapa, gelah ngasup ia erpengendes saja man baNdu, reh tutusna ia i bas dahinken dahinna si tep-tep wari Bapa. Bage pe Bapa, ertoto ka kami kerna wari si pelimaken i bas berngi pagi Bapa. E pe berekenNdu kami kesehaten, gelah banci kami ngikuti pekan keluarga si pelimaken enda, gelah la lit alang abatna, gelah ertambah-tambah ka pengangkan kami, teremna kami pulung Bapa. Bagenda pertoton kami isehken kami man baNdu Bapa, erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ngadap man baNdu. Mari siumputi pertoton enda bagi si enggo ngajari kita ertoto, sibelasken dage ras-ras. Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ni alemi kalak salah kalak empak kami. Ola min baba kami Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan ras kuasa ras kemulian si dekah-dekahna. Jadi, mari dage siumputi pertoton Tuhan enda bagi si enggo ngajari kita ertoto sibelasken ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah, Salom, bagenda me perjumpanta i bas Pekan Keluarga si peempatken enda. Ola ka kita kari lupa, pulung ka kita i bas Pekan Keluarga si pelimaken i bas wari si pepagi. Bage pe, ola kita lupa ngelaporken persembahen ras jumlah si pulung Bage i bas berngi si gundari man pengurus PJJ-nta ntah pe man pertua diakenta. Dibata si masu-masu kita kerina, bujur.